Cześć kochani, witajcie na moim kanale Oliwka Śliwka. Dzisiaj wam pokażę takiego oto slajma. Zrobiłam go własnoręcznie z jakieś 2 dni temu, więc dzisiaj go razem z wami sprawdzimy, bo przecież się przyznam, że go nie dotykałam w ogóle. W ogóle przez te ostatnie 2 dni, więc zobaczymy jaki on jest. Okej, tutaj już mamy mojego slajma. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Tutaj mam jeszcze przygotowany aktywator, jakby był taki lejący się. No wiecie o co chodzi. Dobra, to otworzę. Tam. Wow. Nie no, fajnie. No mi się podoba. Jest taki rozciągliwy, przyznam szczerze, że ostatnio go sprawdzałam, to był twardy. Więc podoba mi się bardzo. No piękny, no. Nie wiem, czy zmienić jego kolory, dać jakieś brokaty i tak dalej, jak jest tutaj dać mu piękności do niego. Dobra, dam mu parę rzeczy, przygotuję i za chwilę do was wracam. Wiecie co, muszę przyznać, że nie mam żadnych brokatów, skończyły mi się wszystkie, więc no po prostu wziąłem tylko mazaki. Mam kolor taki czerwony, ale on na slajmie jest pomarańczowy i czarny. Jakoś je połączę i może jeszcze poszukam jakichś brokatów, może coś się znajdzie. Ale najpierw dam moją sudę. Najpierw dam ten jakiś dziwny kolor, zrobię takie 2 połowy. I po prostu będę tak je dawać po kolei. Dobra, 1 połowę mam, teraz sobie czarne. Nie wiem po co. A ten mi nie pisze. Znaczy no pisze, ale słabo. Więc zrobię całą połowę tego czegoś. Okej, mniej więcej jest. Dawaj. Takie fajne, jak to pęka. Nie wiem po co się męczyłam, jak to żadnego koloru nie daje. Pięknie. Po prostu perfekt. Mam tu takiego slajma. No po prostu nie miałam brokatów, szukałam. Nie wiem, nic prawie nie zmieniłam. Żadnego koloru mi się innego nie dał uzyskać. Ten slime jest głupi. Patrzcie jak się rozrywa, no nie fajnie. Czyli nie, że nie fajne, ale po prostu nieprzyjemne. Może się rozciąga i tak dalej, ale wiecie jak to bywa. Głosem. No i to na tyle w tym odcinku. Dawajcie suba. Dawajcie suba, bo kto mi da suba, ma TikToka. Aha, i chętnie zapraszam też na mojego TikToka. Nazywam się małpka z małej Zuzia.i.oliwka. I tam mamy takie zdjęcie z moją najlepszą przyjaciółką, więc oczywiście wbijajcie na ten kanał, obserwujcie, poserduszkujcie i kto wbije na mój kanał, niech mi napisze w kom gotowe
tam pod spodem, ja wtedy mu zrobię promo. Oczywiście kto ma TikToka, więc zapraszam do tego. A teraz jeszcze jedna rzecz. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. Pa!